Kalumlu 10. He Ringhpouc, aniw ryanra bammei ganv khou, tabui swna nang hei san du bam tu cho? Tabui swna nang nkamh bam tu cho? Meicsimei nunc ramh khe swna lungcsimei nunc ta rai e, kaniw ta kaniw pha khou tiimanlou e. Meicsimei tei kamei kahawmei simei khou tei kagaeng sw e, agampuimei tei Ringhpouc ta siang e khatni laalou mak ge. Daih riu swna meicsimei tei Ringhpouc ta thay mak ge, kumna Ravguangc mak ge twna ning e. Meicsimei tei ramhlam katana khou lungcgay bam nuh e tiki kamei thay tang makmei khou Ravguangc latzan nai e, kamei zauczihmei nunc ta mala e. Ai kalung dat zat ni tu hamh the, akhou ryanramei kailou dat ni tu hamh the twna meicsimei rui kakhat e. Kamuang khou siangmei, sarahmei khatni kadungmei padik e. Kamei hei karengmei khatni simei lat sa khang rou mak ge. Rihou rui rengh bangc khou nchuanna kakhuay makmei nunc ta swluaimei kum, kamei rui ramh ngamlakmei suanmei nunc ta nrik e. Kamang liangpui kumcna kamei dupna nchuan bam e, kamei lungcsimei ta nrik bam e, kamei rui kaniw ta kapha khou rui nimna zay ta the. Meic nzimei nunc baanc khou kailoumei sansimei nunc ta tei kaniw rui niakpuatlou the. Mi kumhmei tei Ravguangc amu kanmei tuang di the, kamei kamik tanguina how ni tu hamh e twna meicsimei nunc rui kakhat e. He Ringhpouc, meicsimei nunc ta tei dandi tiilou o, ryanra bammei nunc ta tei ningtowlou o. Akumhna meicsimei rui Ravguangc ta ramh sak makna, kamei ata dandi tii ni tu hamh e twna ning bam tu cho? Tiki nang thu how e, ryanra bammei ta tei nang thaylou e, kumna nkhalou khang chamdan bam e. Ngang bam makpuimei tei nang khou nganglou e. Nang na hei lungcthui lakmei nunc ta nkhaloumeipu kiu e. Meicsimei khatni kataanv simei nunc pumtan tei riambaulou o, kaniw tuang simei guay tei nseklou makna phu patlou o. Ringhpouc hei tingsaeng khang guang e, kumna Gentilemei nunc tei katuang kandih khou rui maan kan puni. He Ringhpouc, niamhmei nunc rui huayneymei nang chulou e, nang rui kaniw ta tiibauclou e. Rairiu khengmei khatni nruna nunc rui kapna huaymei nang chulou e. Kandih mansei na rui tiping bam dat mak khang nang rui kaniw khang latzan swlou e.